Teie te mau pōro, ʻa ʻāmui teie nā nūmera e piti i roto i te faʻanahoraʻa tātaʻitahi i muri nei. 32 ʻāmui i te 17. 32 ʻāmui i te 17. E iva tahiraʻa, e ʻāmuihia te piti e te hitu, e iva ia. E maha ʻahururaʻa, e ʻāmuihia te toru i te hōʻē, e maha ia. ʻO te nūmera 49. 37 ʻāmui i te 25. 37 ʻāmui i te 25. E 12 tahiraʻa, e ʻāmuihia te hitu e te pae, e 12 ia. 12, tē vai ra 10 ʻāmui i te piti. E piti tahiraʻa, e e hōʻē ʻahururaʻa ʻāpī. E taiʻo-atoʻa-hia teie ʻahururaʻa ʻāpī. E ono ʻahururaʻa. Hōʻē ʻāmui i te toru, e ʻāmui atu ai i te piti. E ono ia. ʻO te nūmera e 62, e ono ʻahururaʻa, e e piti tahiraʻa.